Kardom, pini nanglitum aphan nangkepaklangpon lake Chubop a-hotel, Mena Karbi a-hotel. Vang-iknon, vang-iknon, Diphu rongsopi adunghet jong Go Boys School field adung Car Wash Center athengno amatlo. Nanglitum vang pen mena ahem along kachotun kachodang ha-an ahan ason long-ikji. Anam kejun hek pensi ladak long-ikji. Ok an kecho ning chepangsamjin an seta anam keso-o pu kali, 130 pensi long-ikji. Lasi nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi ta Diphu rongsopi nanghumrilo pote ladak le vang-iknon. Kardom, neli kachinghon Karbi Anglong arat nihang nijang nirep nitur kedo-an sitame nanglitum aphan adap keme akardom pajirlo, kardom. Non nanglitum kelangbom lake neli channel along thot chetok phi na. Diphu rongsopi along nanglitum vanglo pulo tangte, dak Diphu rongsopi along vanglo pulo tangte Chubop Hotel pu adim along nangtum nanghumri-iknon. Ladak ok an han mane mena ahem along kecho koson ma lason thot ladak nangbi khupji ho. La table isi along nangbi thuppo, methangsi chohek nangpo, chohor nangpo, cho-un anlo lake. Seta anam abang ke nangtum sopikpon pu. La seta mathari. Anam abang ke ok anlo pulo tangte 130 vet, thak ok pen abang ke. Lasi 110 po. Lapen ke la anangse, han parbo pen anangse si chui pote 80 toka. Matro, mate, 80 toka, 110. Lasonsi jo nangtum la, kelong lo jo nangtum, ok punon, han punon, han punon, ajat punon, tapi ladak long-etpo lapen kecho abang ke, sala, keche kebe to hotel along sala, upu ya an kalilo dak ke. Cooker pen tum peme peme ansi longji, sodak dak lapen ke kangsam pusi ingdu rama ansi longji. Han ketun puno sitame nangtum hem ahan koson ma chetun kangmoi longji, kalangdang ki-up lapen ke birik pias kadokave ta nangbi pi khupji ho, la table along nangbi pi plengji ho. Lasi kadokave sitame, dak, Go Boys a-field pen asap vangchotpo. La school adung ho. La printer do ladak GTP ketheng aden do, lason pen asap vangchot dak car wash gari kecham, mate hem konglong kecham adung athengno langlang pote Chubop Hotel lo. Lasi nangtum pedal de pin pen, ladak, mari mate dak hui pen, anesan, nangkechoji aphan, vang-iknon jirpi jirpo atum sitame lapen nangtum, risomar korjang ta nangning chipi tame. Ladak kevang pen thang ka-disturb ave, ladak hor kejun atum ave, dak ke hor lapen biri duma abang ke allowed ave. Lasi akemenei adim lo, nangtum labangso channel nang pen vang-iknon, chini lang pote nangtum 6003046765.